Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, ketemu lagi dengan channel Satria ya guys ya. Kali ini kita akan unboxing dan review motor aku. Tipenya ini sport ya guys ya. Dari Ducati Panigale ya. Mereknya MB113. Ini ya. Kodenya ya, kodenya warnanya merah. Langsung aja kita unboxing ya. Habis itu kita rakit dan review. Oke. Mantap banget guys. Nah ini jadinya seperti ini ya guys ya, Ducati Panigale Sport. Nah, ini langsung kita review aja guys. Ini. Nah di sini ada spionnya juga, ini spionnya. Ini warna merah kayak asli ya guys. LED-nya, lampunya aslinya. Terus ini ada cakramnya juga ini ya. Bisa dilihat ini guys, seperti ini bentuknya ya. Belakangnya langsung kita nyalain aja guys ya. Kita nyalakan saja. Ini stangnya sport banget guys. Terus ada kayak speedometernya ya depan ini. Tapi nah ini tombol untuk matikan lampu ya. Nah itu bisa dilihat ya. Nah,
tombol on off nya sini, ada MP3 juga ini. Indikator baterai, USB, terus ini ada untuk AP ya, di HP MP3 bisa ini pakai sini, colokan sini. Ini untuk maju mundurnya guys ya, maju mundur, maju, netral, ini mundurnya. Ini untuk tombol lampu. Terus ini ada pedal injak. Nah itu ya, lihat guys. Nah, lampunya nyalanya seperti ini ya, LED. Mantap ini. Terus ini bannya juga nyala, ada lampunya, lampu LED-nya, ada cakram-cakramnya kayak sini ya guys ya. Nah, mantap banget ya. Terus belakangnya dia udah memakai shock breaker guys, shock breakernya asli guys ya. Mantul banget. Terus ini dari kulit sintetis guys, empuk. Nah ini empuk ya guys ya. Terus ada ini ya guys ya, ada washer, lampu washernya ya. Ini bisa dimatikan guys. Nah ini matikan guys. Mantap. Nah, seperti ini. Terus ada rodanya juga, roda tambahan. Nah, kalau anaknya terlalu kecil ini bisa dipakai, kalau anaknya udah agak besar udah bisa pakai sepeda, ini bisa dilepas ya, bisa dilepas. Terus model mesinnya ini ada kayak krum-krumnya gitu. Terus ada mesin, ada model rantai-rantainya sini ya. Untuk pengecasannya di sini ya guys ya. Ini ada lubang casnya di sini. Terus kita dapat cas ini manual ya guys ya. Nah, casnya seperti ini ya. Nah, ini ada indikatornya juga ini. Nah, untuk bannya ini sudah karet guys, sudah karet. Ini karet bukan atom ya, bukan plastik, karet. Ada cakramnya juga sini. Untuk pengecasannya pertama kali itu diharuskan 8 jam guys. Nanti kalau sudah dipakai 5 jam 4 jam sudah cukup. Nah ini kita lihat. Untuk roda penggeraknya ya, ada dinamo penggeraknya. Dinamo penggeraknya ini memakai 2 dinamo ya, 2 gearbox kanan kiri. Nah, ini 12 volt semua ya, gearbox dia. Ada shock breakernya juga. Terus kita buka di bawah tangkinya ini ya guys ya. Tangkinya ini bisa dibuka. Nah, untuk baterainya ada di situ, memakai baterai 6 volt 5H2 ya, 2 biji. Jadinya 12 volt. Bentuknya dari depan seperti ini guys ya. Wih, mantap guys. Seperti ini. Nah, sekian, terima kasih video unboxing dan review dari Iriun Satria Channel ya guys ya. Semoga bermanfaat. Silakan di like, subscribe, dan komen ya guys ya. Jangan lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.